Bye sahabat Kamila Channel. Jangan lupa pencet subscribe-nya ya, biarin aku semangat nih. Dan pencet lonceng-loncengnya, lonceng. Kamila Channel semangat dan sukses. Lagi nih. Jadi jam berapa ini sampai sore kagak nemu-nemu rumahnya. Mikir-mikir langsung, rumah guru belum ketemu juga lah. Lu gimana? Bu, saya parkir. Gua mimpi ketemu guru, itu rumahnya tinggi banget dah. Mana luas banget lagi tuh rumah guru. Gua disuruh main dulu di situ. Mau bagi warisan kan. Kayaknya kepet dah. Kemarin kita ke rumahnya nggak ada. Ini di sini kayak pada dicari bininya dia nggak pulang-pulang. Nah, iya. Kempet biasa RT, kempet dia nggak pulang-pulang. Di sini dia ini mainnya kayak orang keder. Tanya yuk. Maksudnya cari bininya nyariin nangis-nangis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aneh ke rumah ente. Lu siapa? Saya Leong. Leong mana? Leong biasa, bandar tanah, jual beli tanah. Emang gua siapa? Kenal nggak? Kempet, RT Kempet. Minho. Minho Kempet. Tadi kan kenal sama dia. Kempet ini. Ente kemarin aneh ke rumah ente. Pet. Kempet mana? Kempet RT kan ente? Bukan, gua malah Minho. Bah, salah orang dia. Minho dari mana? Itu dia kilolong dari tadi. Aneh tanya, namanya lupa. Aneh bilang kempet bukan. Bahaya itu. Emang dia ngapa? Nggak tahu ini jadi kayak orang keder. Gua ke rumah guru. Jakarta mau ke rumah gurunya, udah muterin 100 kali kampung. Dia lupa nggak ketemu-temu juga. Kita mau ke rumah bininya, kemarin ke rumah dia, adanya bininya doang lagi nyapu. Minho lagi, orang kempet ini. Kempet nih siapa? Iya. Lu gak pernah nonton TV lu, Lee Min Ho. Siapa Lee Min Ho? Setan keder bos, kempet. Buset. Lu kaling keder. Buset dah. Aduh, mentang-mentang musim sepeda, main sepeda kayak bocah aja. Wah, kasihan banget bos. Bini lu nangis-nangis sono. Bininya nangis-nangis keder. Tukar, tukar. Wah, berapa tukar? Lupa dia. Tukar. Tukar, orang bebas mah, orang itu mah bebas dah, orang bingung mah. Minho. Kalau gitu dari tadi ada muter-muter. Lu tau rumah guru gua nggak? Tuh. Ini aja gurunya. Aneh juga lagi nyari, ya lagi nyari Jidulo, ya Bang Dulo. Kalian nih, Ding tahu rumahnya nih. Ayo dah, kesian juga dia nih. Iya, makanya kita sama-sama butuh. Kita syariatin aja dah. Jangan-jangan deh kena setan keder kali dari tadi. Kita telepon aja dah. Ada orangnya nggak di rumah? Ya udah. Kita ke sana nggak ada orang, ya telepon lu makanya. Balik lagi. Kopi, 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 kopi. Kopi. HP nih, HP. Oh, HP. Tadi udah ngopi 2 kali. Kemarin kita siramin kopi. Oh, ngerokok dulu mau ngopi. Halo. Guru. Lagi di mana? Kenapa sih? Ya. Ada lagi nggak. Oh, pasien sih banyak nih. Lumayan dah buat rokok sebatang mah. Jangan lupa nih ya. Komisinya. Yaudah ya. Oke. Ya udah. Sip. Udah siap. Oh ya udah ntar anak situ dah. Ya. Ya ini. Udah, bentar lagi. Udah, udah. Tinggal berangkatnya dong dah. Siap dah. Apa sih mau dia? Udah siap-siap dulu dah. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Cariin susah banget. Dari mana lu loh? Rame-rame pada kumpul ini. Ya, kumpul bocah. Emang ada acara apa ini? Ini bener. Aduh. Satu-satu apa antri? Tadi ngobrol siapa ya? Saya. Itu Ji. Iya. Emang ada apa Ji? Cerita Ini badan pasien mau nanya mengaji. Emang ini siapa ini? Jangan-jangan guru saya kali ya? Siapa Ji? Sama. Pen. Rambutnya beda. Jak Ender nih, mengaji. Iya, lu kan aneh perhatiin mukanya berkusut-kusut. Iya. Amat. Kalau itu yang ditanya mengaji. Oh, yaudah ambil terus. Ambil pakai karpet dah, biar enak ini. Cari seru banget. Ya maklum dah, kita masih ada kesibukan dikit. Ini mau ini sih, mau jual tanah, mau beli tanah juga. Wah, kawin ini, si Imron mau kawin. Wah, mantep bener ya. Orang kan kalau udah Isi bang ya. Nah, ini kan enak udah. Udah, duduk lah. Duduk. Ini rokok kita nih. Duduk lah. Coba periksa dulu tangannya lah. Belum hasil nih, jualnya belum. Coba periksa dulu tangannya. Di depan. Tanah sini. Duduk. Wah, ini wow, mesti ganti profesi. Apaan tuh? Jangan saya jual tanah, gak bakal meleduk. Jual petasan. Pasti meleduk. Jual petasan mah, ente mah. Nggak cocok. Kagak cocok. Rokok gua nih. Aduh, wah habis. Kira oh. Kan mau debatin dia apa anak gua. Dia dulu. Sekalian. Kan jauh-jauh bang, datang. Iya, Nih, pengajian Bang, ini apa lagi ini? Dompetnya sama bos saya tuh rupiah. Emang apa? Kerang keder. Kerang keder. Oh, orang Ustaz. Ini teman saya nemenin saya dari tadi. Suruh nyari rumah guru gak ketemu-ketemu. Buset. Ini tolong di Dia yang nyari sih. Tapi alamatnya tahu, alamatnya. Itu dia katanya dia ngimpi. Saya udah kasih tahu, pokoknya rumahnya hijau, jalanannya tuh ada putih-putih. Tuh. Gede, rumahnya gede banget dah. Tapi alamatnya mah kagak ada. Justru di mimpi saya nggak dikasih alamat, rumahnya doang. Jadi muter-muter aja doang tadi. Iya, Udah ada muter 100 sih. kali muterin kampung. Oh, latihan tawaf kali. Situ lagi, di situ lagi. Cakep udah. Dia keder kayaknya nih. Yes. Ngomong-ngomong, ente udah berapa hari gak pulang ini? Baru sehari. Buset, sehari. Baru sehari. Ini Bagaimana sehari dari badan gue dari gemuk sampai kurus begini sih dalam sehari. Oh, yang mana? Dia ini. Keder jangan-jangan nih. Yang keder sih. Ini nggak beres Bang Haji nih. Ini mana yang benernya nih? Ini lama takut bukan apa Bang Haji kalau nggak diobatin lama-lama sehernya kena bahaya. Kotor kali. Nama siapa namanya? Minho. Tuh, ini. Tahu nggak? Makanan Makanan apa nih? Orang diceramain kan? Nggak beres. Aku nggak boleh. Rebutin cewek-cewek gitu. Oh, gitu. Itu yang bukan buat pecak tuh. Sedap limo. Oh, limo ya. Ganti sekarang. Lagi ho. Dia nggak pulang-pulang kasihan bininya. Ini nyari mulu, yang dicari mah gurunya mulu. Mana? Gurunya di mana emang gurunya? Gurunya tuh rumah depan rumahnya pohonnya gede. Rumahnya gede. Itu saya suruh main dulu ke situ di dalam mimpi tiap pagi. Koper. Tahan lah, ya kalau nggak usah main lagi. Ini apa ini? Ya takut ada. Bumbunannya muat kali. Ya takutnya. Ini ada paku ngancem. Kuntilanak kali. Salah. Salah gua nangkas. Kali istirahat dulu, istirahat dulu. Masalah mana? Ini kampung Jengki. Oh, kampung Jengki. Bukan termasuk Leong. Rumah saya satu kampung. Makanya bininya nanyain mulu. Bininya nyanyi mulu di rumah. Ya orang nyanyi mulu. Nyariin mulu dia. Iya, gara-gara dia. Jadi dia nggak pulang-pulang. Katanya si RT. RT, akhir mau digarap tuh bininya no, anak buah saya. Ini ho. Iya. Kenal sama Kempet. Mana? Kenal udah. Segar. Lu pada tahu rumah guru gua nggak? Oh, pegang lah. Oh, seneng juga nih kayaknya otak ini. Pegang. Sehat, sehat, sehat. Kecep dikit geningnya. Nggak bener. Kata-katanya aja Bang Haji, kata-katanya. Ketempelan ya. Orang sunat. Limin ho. Bang Kempet. Limin ho. Limin ho. Limin ho. Guru mana ya? Ayo kata Limin ho nama lu. Limin ho. Sahur. Oh, kali Limin ho. Siapa ini? Tanya. Di Korea. Mulu nggak pulang-pulang, kenal kali. Kenal lagi bini gua. Penyeng ini. Ingat. Kalau lu nggak mau diambil cuma anak gua mau digarap. Enak aja lu. Gua masih ada sah, masih ada suratnya itu. Nggak pulang-pulang, keder. Mau pulang-pulang dari mana? Orang gua baru sehari. Bisa sehari lah. Iya, masih mau nggak bininya? Lu mau. Ya mau, Bang. Bini gua. Kalau nggak mau, gua juga mau.